Azul fell-awen, azul fell-akent, tagmat tamusni, Bilal bu txedmit, dima deg idurar-nneɣ, i wakken ad d-yawi lxir. Tijraraḥin, nettas-d ar idurar, aṭas i nluḥeq tijraraḥin-agi ḥlan, ad sen-d-yawi Rebbi ccfa, nutni ẓran, nekk ẓriɣ. D Rebbi daɣen yeẓra. Nettawi-d lxir meqqren i wakken ad ten-nlaḥeq, xaṭer tijraraḥin, d tigi d-iɣeṭṭlen iẓran i tgeẓẓal. Ssarameɣ wid i d-ittwalin, wigat-nni yettɣiman akkenni, ur xeddmen ara lecɣal. Heddren lehdur, yeɛni ur sɛin ara le son. Ad d-asen ar dagi, ad awin lxir. Ɣas tezzenzeḍ ay amdan d ttwab. Idrimen daɣen tuḥwaǧeḍ leɛtab-inek. Mi nekk ttelḥaqeɣ s ṭbaṭel, i wakken ad ssiwḍeɣ le message d akken imɣan-nneɣ ilaq ad nḥader, ur ten-id-nettekkes ara d tiẓuran, daɣen ad ten-nlaḥeq ad ten-nessexdem akken i ilaq. Tijraraḥin, Leucæthera officinale, d yiwen yimɣi i yesɛan lfayda tameqqrant i tgeẓẓal. Win yufan Rebbi ad teddum yid-i, ad tpartajim s waṭas lxir meqqren. Acḥal tagi nxeddem-awen-d les vidéos ayen yeɛnan imɣan-agi, i wakken ad tessiwḍem tamuɣli-agi i wiyaḍ ad tt-id-walin. Tanemmirt-nwen.